I gdje ste me ljudi, evo nas ponovno ste vidite, danas ćemo igrati GTA 5. Kao što vidite, danas smo sa Franklinom i budžit ćemo neka kola. Samo da obeležim ja na mapi garažu, da ih uzmemo. Evo je garaža ovdje ako vidite. Evo je ovdje. Tako. I idemo. Vidjet ćete koja ću kola da buđim, mnogo dobra. Idemo. Op. Jop, jop. Ja mislim da najlakši način da mi dođemo do tamo je da umremo. Ali nećemo da pokušavamo. O! Ja. Prošli smo ispod znaka. I idemo da skratimo put. Op. Op. Profesionalizam. Op, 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 koči, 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 koči. Ne smijemo ovoliko brzo niz brdo, ali profesionalizam kad je tu, gine odmah. Idemo, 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 idemo. I ja, a kolicko da udarim? Idemo, vodni miška. Op, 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 op. I ja. Ali sam se pukao, sad profesionalizam. Preskačim. Uzimaj motor. I vozi. Idemo sad. Vozi sad. Ja mislim ljudi da ću profesionalizam da vozim do tamo, do garaže. Ljudi, morao sam da istresem nos. Zato što sam se prehladio malo. Jaj. Ajmo sad. Op, cajka. Op, policajka. Op, još jedna cajka. Sad ćemo na jedan točak da probamo sa ovim motorom. A ne može sa ovim. Kakva policajka. Op, op. Ne. O. A daj gas. A, puca me. Ne. Beži, bre, tamo, ne smaraj. Op. Ne znam što sam ovo uradio, ali došlo mi je. Idemo u garažu. Prvo da obeležimo mjesto gdje idemo da buđimo kola. Los Santos Customs. Tu. I idemo da uzmemo kola. Ja, ljudi moji, ne kupujem nikad kola. Uzmem za besplatno. Sad ćete da vidite kako. Sad ćete da vidite. Evo vidite ovdje, ovdje baš. Ovdje. Gdje je ovo? Tu. Gore u levom uglu. I kliknem tu. I uzmem kola. I gledajte sad koja su to kola.
Vidite. Ovaj za 100. level. Ajmo. Kako su mu loše kočnice. Tu. Ajde bre, sviraj. Ajde pa prođi. Idemo. Op. I sad ćete ljudi da vidite kako ću ja da ga nabuđim. Profesionalizam. Ali sam se napalio na to profesionalizam. Idemo tu. Op. Nije ovo bio profesionalizam, ali ovo jeste. Otpalo mu vrata. Pa ja ne mogu se okrenem. Najprostiji način. I ajmo. Prvo da platimo tako. Armor do daske. Sve ćemo do daske. Šta da mu stavim sad? Ajde ovo ću i ovo pozadi. Slušajte ljudi kako se čuje. Ajde da mu stavimo ovo. Hud. Ovo. Nećemo tu ništa da umenjamo. Idemo ovdje. Pa sad doći u crno. Ne! Jo, ljudi. Šta? Ovo se čuje avioni naš. I ovo krčavelo ne može da se pomeri. Idemo da mu stavimo boju.
Ne. Koju boju da mu stavimo? Jel da ga ofarbamo u zlatno? Ne. Plav. Plavo. Sada ovdje ćemo belo. Čekaj, vidimo šta je još. Šta će još da se složi? Ne, nećemo plavo. Sad ćete da vidite koju ću boju. Ovu. I sad ćete da vidite koju zelenu. Nećemo tu. Ne moramo da je nađemo samo. Ovako da stavim ili da stavim normalno? Da stavim normalno ovako zelenu. Stavit ću ovako zelenu. Idemo sad na roof gore. Ovo. Da li da bude nizak? Ili da bude ono visok? Najbolje da bude visok. Kočnice do daske, turbo normalno. Sad šta da mu stavim? Šta da mu stavimo? Evo dolar će da mu stavimo. Isto zeleno. Zelena. Normalno to. To. Ne, Windows. I to je to, ljudi, što se tiče ovog buđenja. Samo da vidimo kako to sad ova mašina ide. Oho! Idemo. Kako vozi ova mašina? Koči. Da vidimo ovako. Pogledajte, zeleno izbacuje. Ceo je zeleno. Idemo sad idemo na svetlo. Gledaj sad. Zeleno. I ljudi, vidimo se u sljedećem klipu. Ćao!